Михайловичлы. «Коми му» программаӧ воӧны юасьӧмъяс миян театр история йылысь, сылӧн подув пуктысьяс йылысь. Вот менӧ корисны вочавидзны тайӧ письмӧяс вылас. Таво ми восьтім нин 50-ӧд театральнӧй сезон. Дерт, неыджыд сёрниын он вермы висьтавны, казьтывны ставсӧ. Ме кӧсъя талун сӧмын сувтлыны некымын кывйӧн менам ёртъяс йылысь, кодъяс пуктісны вель ыджыд пай коми театр сӧвмӧмӧ. На пиысь РСФСР-са заслуженнӧй да Коми АССР-са народнӧй артистъяс Пантелеймон Ануфриевич Мысов, Степан Иванович Ермолин, Александр Георгиевич Зин. Мысовлӧн да Ермолинлӧн олӧмыс вӧлі йитчӧма театрлӧн чужан лунсяньыс, 1930-ӧд восянь, кор театрнас вӧлі веськӧдлӧ Виктор Алексеевич Савин. Сёрӧнджык нин Ленинградскӧй театральнӧй училище помалӧм бӧрын Александр Георгиевич Зин миянкӧд ставнымкӧд заводитіс уджавны 1936-ӧд воын миян театрын. Мысовлӧн олӧмыс, сылӧн, ме эськӧ сідз шуи, кӧть и дженыда сійӧ оліс, но пуктіс сэтшӧм ыджыд тӧдчанлун театр сӧвмӧмын, мый сы йылысь колӧ не некымын кывйӧн висьтавны, а сы йылысь, ме чайта, колӧ гижны ыджыд труд. Сылы усис шуд вылӧ ворсны мирӧвӧй классическӧй образъяс, кыдзи Отелло, кодӧс вӧлі примитӧма и общественностьӧн, и печать, и критика, кыдзи ыджыд мастерлысь удж. Нэм кежлӧ паметьӧ колис сылӧн уджъяс, кыдзи Егор Булычов, Горькӧй пьеса серти, сійӧ жӧ нима пьеса серти, «Адмирал Макаров» Порт-Артурысь. Да он вермы ставсӧ казьтыны, сы мында сійӧ 100 сайӧ роль ворсіс, и став рольыс вӧлі вӧчӧма, кыдзкӧ оз ӧтлаась вӧлі мӧд ролькӧд. Став рольыс вӧлі вӧчӧма кыдзи ыджыд мастерлӧн тӧдчана. Зэв бура петкӧдлӧны на образъясыслысь пытшкӧссӧ. Мысов вӧлі режиссёр, сійӧ пуктіс уна дас спектакль. И ме эськӧ сійӧс вот кыдзи режиссёрӧс нимталі, кыдзи режиссёрӧс, шуам, ну, сеті сылы дон, что мый ли. Вот. Сійӧ зэв вӧлі пыдісянь уджалӧ, особенно том артистъяскӧд, педагог, кыдзи педагог. И ме чайта, томджык артистъяс, кодъяс колисны сы бӧрын, ӧні уджалӧны миян театрын, сійӧс пыр на сылысь вӧчӧм уджсӧ нуӧны водзӧ. Мысов вӧлі зэв ыджыд организатор. Мем уна во сыкӧд ӧтлаын удайтчис уджавны. Сійӧ вӧлі и директорӧн миян театрын. А век нин вӧлі быд бригадаын, кор ми ветлім бригадаясӧн районъясӧ, сійӧ вӧлі руководитель бригады. И тані сійӧ петкӧдліс асьсӧ кыдзи ыджыд организаторӧн. Сійӧ веськӧдлӧм улын бригада, кыдзи ӧні шуӧны, пыр выполнитліс ассьыс плансӧ. Сійӧ вӧлі огӧ тӧдӧ, кор узьӧ и кор шойччӧ. Помся кок йылас, ветлӧ колхозъясӧд, сёрнитӧ йӧзкӧд, чукӧртӧ, сэк вӧлі зэв на сьӧкыд миян транспортъясӧн ветлӧмъяс. Вот, и сэк вӧлі сылӧн пыр корсьӧ, то есть эз пуксьыв, эз узьлы миян понятиеӧн, пыр мыйкӧ вӧчис. Зэв дыр сійӧ вӧлі и первой председательӧн, первойӧн и кувтӧдзыс сійӧ вӧлі председательӧн Коми отделениеса театральнӧй обществоын. Но тӧдӧны йӧз, сійӧ и вӧлі кыдзи депутат Верховного Совета Коми АССР. Почти пыр вӧлі миян театрын партбюроса членӧн, бессменнӧй. Но медся ыджыд шуд сылы уси кыдзи артистлы, кодӧн сійӧ, дерт, гордитчис, не сӧмын гордитчис, но и ыджыд вын пуктіс, сылы усис шуд ворсны первой миян театрын, и не сӧмын миян театрын, а сійӧ каднас, кор сійӧ вӧчис образ Владимир Ильич Ленинлысь, неуна театр на ворсісны Союзын. На лыдын вӧлі сетӧма ворсны и разрешение миян театрын. Мысовлӧн уджыс Ленин образ вылын лично меным кыдзи пример. Зэв ыджыд пример, сылӧн кыдзи уджаліс и мый вӧчис, мый сылӧн артмис. Сійӧ, сылӧн вӧлі Ленин аслыспӧлӧс. Зэв темпераментнӧй. Быд кыв вылӧ вӧлі сійӧ, кор сёрнитан, тэ веритан сылы. И вунӧдчан, мый пукалан театрын. Ми сыкӧд ворсім ӧти спектакльын, «Кремлёвские куранты». Сійӧ ворсіс Ленинӧс. А ме сійӧ спектакляс ворси Забелин, профессор Забелинӧс. И сійӧ сценаас, кор Забелинӧс сійӧ видӧ, мый сійӧ ыджыд специалист, а тӧргуйтӧ истӧгӧн, сійӧ сцена вылас ме кыдзи артист вӧлі вунӧда, мый ме ворса ачым. Сэтшӧм сійӧ искренне вӧлі мекӧд ворсӧ, ме быттьӧкӧ ме збыльысь вӧлі ловъя Ленинкӧд орччӧн. И сійӧ сценасӧ ворсӧм бӧрын, кор мӧд сцена нин ворсӧ, кор Забелин локтіс гортас да висьталӧ Ленинкӧд паныдасьӧмсӧ, местаті ме куті ворсны быттьӧ Ленинсӧ. Сы ног куті сёрнитны. То есть сылӧн видӧмыс, сійӧ, мый меным висьталіс, ставыс пырис сэтчӧдз, мый быттьӧ ме сійӧ кывйӧн куті висьтавны аслам нывлы, вот ме ӧні аддзысьлі Ленинкӧд, и вот кыдз сійӧ мекӧд сёрнитіс. Вот кутшӧм сылӧн вӧлі ыджыд воздействие кывзысьяс вылӧ. Если кӧ нин сійӧ меным кыдзи артистлы сэтшӧма пырис сыкӧд ворсігӧн пытшкӧсӧ сьӧлӧмӧ, то ме гӧгӧрвоа, кыдзи видзӧдіс сійӧ зритель. Тайӧ ыджыд уджсӧ сійӧ ворсіс куим спектакльыс Ленинӧс. Сылӧн вӧлі мӧвп ворсны и водзӧ, но олӧм сылӧн помасис водз, и эз удайтчы помӧдз ворсны. Но сійӧ, мый ворсіс, сійӧ колис миян нэм кежлӧ, конечно, миян театрын сылӧн Владимир Ильич образ. Образ Владимир Ильичлӧн. Тайӧ, дерт, сылӧн вершина. Вершина, кыдз шуасны, актёрского мастерства. Дерт, сійӧ колис водзӧ, вӧчис, дерт, уна на рольяс. Сила вӧлі сылӧн уна, знание вӧлі сылӧн тырмӧ. Удж сям вӧлі сідзжӧ тырмӧ. Но мый вӧчан, сэтшӧм олӧм, мый зэв томӧн сійӧ муніс миянысь. Дерт, кольӧ нэм кежлӧ Пантелеймон Ануфриевич Мысов миян театральнӧй историяын. И кыдз нин ме водзвыв шуи, мый дженьыда сёрнитны та йылысь пӧшти оз позь. Та йылысь колӧ гижны, и ме чайта, мый миян театроведъяс регыдӧн восьтчасны тайӧ уджас. Колӧ сылысь уджсӧ петкӧдлыны водзӧ. Мӧд морт. Зэв аслыссяма, ме эськӧ шуи, коми артист Степан Иванович Ермолин. Сійӧс вӧлі ми огӧ в шутку, кыдз шуасны, а збыльысь шуам асланым костын: тэ, Степан, збыльысь коми артист. И сійӧ вӧлі збыльысь коми артист. Ворсіс сідзжӧ зэв уна пӧлӧс рольяс. И рочӧн, и комиӧн. Но медся удачнӧй образъяс сылӧн вӧліны век жӧ коми образъяс. Сылы вӧлі оз позь не веритны, мый вӧчӧ сцена вылын. Аслыспӧлӧс шутка морт. Ачыс вӧлі гижӧ стихъяс, гижис сійӧ и пьесаяс Николай Михайлович Дьяконовкӧд ӧтлаын. Гижис уна, лэдзис весьшӧ передвижнӧй театрын, вӧлі сійӧ миян главнӧй, сідзи шуам, вӧлі редакторӧн, кытчӧ бы эськӧ ми эг волӧй, век вӧлі лэдзам стенгазетъяс, вӧлі сійӧ гижӧ сэтшӧм сатирическӧй частушкаяс, сценкаяс ачыс вӧлі гижӧ, ачыс жӧ вӧлі миянкӧд и ворсӧ. Степан Иванович Ермолин колис миян историяӧ сідзжӧ, кыдзи и Пантелеймон Ануфриевич нэм кежлӧ. Пантелеймон Ануфриевичлӧн мунӧм бӧрын Степан Иванович сідзжӧ вӧлі председательӧн коми отделениеса театральнӧй обществоын. Ме чайта, мый Степан Ермолин йылысь колӧ сідзжӧ гижны не этша. Ме ӧні став рольяссӧ сылысь висьтавны ог кут, этша пыра серти, но ӧткымын рольяс вылӧ, пожалуй, колӧ сувтлыны. Меным сідзжӧ колис нэм кежлӧ сылӧн образ Шадрин, «Человек с ружьём» пьесаысь, кӧні ворсіс Пантелеймон Ануфриевич Мысов Ленинӧс, а сійӧ солдат Шадринӧс. Сійӧ вӧлі вӧчӧма сідзи ас ногӧн, сэтшӧм ас ногӧн. Ме аддзылі уна рольяс, уна артистъясӧс тайӧ рольясысь. Но медся тӧдчанаӧн колис меным нэм кежлӧ Степан Иваныч. Сійӧ вӧлі истиннӧй, кыдз шуасны, солдат. Солдат, коді гӧгӧрвоӧ ӧнія олӧмсӧ, сэкся олӧмсӧ. Коді мунӧ оз прӧстӧ, а став сьӧлӧмсяньыс выль олӧмсӧ дорйыны, босьтны. И мем вӧлі кажитчӧ, мый тайӧ Шадриныс миянысь коми солдат. Кӧть и ворсіс роч кыв вылын. Прӧстӧ ми вӧлі ог шуӧй сійӧс настоящӧй коми артистӧн. Сійӧ сідзжӧ ворсіс 100 сайӧ, матӧ 150 роль. И ставыс разнӧй пӧлӧс. Степан Иваныч пользуйтчис миян коллективын зэв ыджыд творческӧй авторитетӧн. Именно творческӧй авторитетӧн. Сійӧ вӧлі зэв пыдісянь рольяссӧ гӧгӧрвоӧ. Некор эз кокнида вӧч сійӧ рольсӧ, сылы вӧлі оз сэтшӧм кокниа сетчы. Но эшшӧ сетчис кӧ нин, сійӧ вӧлі ворсӧ рольсӧ сідзи, мый унаӧн нэм кежлӧ колисны юраныс, памятяс сылысь образъяссӧ. И ме думайта, мый Комиын и абу некутшӧм район, абу некутшӧм весиг вӧлӧсть, деревня, кӧн эськӧ эз тӧдлыны Степан Иваныч Ермолинӧс и кӧн эськӧ ӧнӧдз на оз казьтывны тайӧ ыджыд тӧдчана артист йывсьыс. И ещӧ ӧти менам друг, Александр Георгиевич Зин, кодкӧд ми ӧтлаын велӧдчим Ленинградскӧй театральнӧй училищеын, и локтіс сійӧ миянлысь сёрӧнджык, ми ещӧ уджалім на передвижнӧй театрын, а сійӧ локтіс 1936-ӧд воын театральнӧй училище помалӧм бӧрын. Тайӧ артистыслӧн судьбаыс зэв серьёзнӧй. Сійӧ кыдзи артист ворсіс самӧй разнообразнӧй рольяс. Сідзжӧ ворсіс зэв кыпыда, лӧсьыда, сылӧн вӧлі дипломнӧй роль Егор Булычов и другие, главнӧй рольяс Егор Булычовын. Сэсся сійӧ ворсіс Фурманов произведение серти основнӧй рольсӧ Чапаевын. Но, иначе говоря, кыдз шуасны, сійӧ вӧлі миян социальнӧй герой миян театрын. И сідзжӧ удайтчис, сійӧ ворсіс Платон Кречетӧс, сійӧ ворсіс Николай Островскийӧс, вот татшӧм рольяс вылын в основном сійӧ уджаліс. И колис памятьӧ миян история театрӧ. Сідзжӧ Александр Георгиевич водз муніс миян радысь. И ми сідзжӧ колим памятьӧ сылысь уна пӧлӧс тӧдчана удж. Ӧні на том артистъяс и олӧма артистъяс нин частӧ ми кор чукӧртчылам, казьтыштлам тайӧ артистъяс йывсьыс. Вот кыдз эськӧ тайӧ рольсӧ ворсіс Пантелеймон Мысов. А кыдз эськӧ вот этійӧ рольсӧ ворсіс Степан Ермолин, шуам, коми спектакльын. А кыдз эськӧ ворсіс Александр Зин, вот сэтшӧмтӧ рольын, кодӧс ӧні ворсӧ сэтшӧмтӧ артист. Тайӧ казьтылӧмъясыс не прӧстӧ. Абу прӧстӧ казьтылӧмъяс. А сійӧ кутшӧмкӧ колис миян нэм кежлӧ налӧн уджъясыс, примерыс, кыдз налӧн относитчисны удж дінас, и кутшӧм налӧн вӧлі уджъясыс результатъяс. Вот татшӧм юасьӧмъяс вӧліны тайӧ торъя куим артистъяс йывсьыс, кодӧс ме кыдз кужи, кодъяс неуна, ичӧтика, дженьыдика висьталі аслам, мый меным коли аслам памятьын тайӧ артистъяс, менам товарищъяс йылысь.